Apo tangannyo ko dah, Bu? Lapeh nan dari Muaro Kalabat ka Salak Alunai sampai dalam Malimpih ka Suoko. Handak manjalang kuasa dengan tali macam nan kalu. Tapi tu banyak malah banyak. Iyo kangkung ka makan, lah dipacik lapeh juo, di babagayuik tagurajai. Tagak di nan kareh tagarubuik Tapuak tangan jo dah. Oh. Ha, lambuik. Oke. Oke, sebuah ciptaan ambo sendiri, berjudul Elok Bukek. Urang jauah mandi, lah tukang mambuek. Oke, terima kasih. Kembali kepada MC. Batambuah, Pak? Oh, tambuah. Dibayar lagu Datok banyak, Pak? Ah? Ah? Oh, tambuah. Indak, tak tambuah doh. Goyang liak. Oke, ha. Awak baliak ka apo lu? Ka Idah tadi. Terima kasih kita ucapkan kepada Ibi.